Nyob zoo, hnub no kuv yuav lug qha txug peb khawb ib lub nyaj nyob rau hauv lub ứng dụng ntawm no. Lub nyaj no tam sim no ces nyuam qhuav tshwm tsis ntev no ces tam sim no tab tom nws tseem khawb nrawm heev li, hab nws kuj khawb ib yam nkaus li lub Pi. Yog li ntawd thaum ntej ces lub Pi ces nyuam qhuav tshwm nyob rau xyoo 2019 ces nws kuj khawb nrawm heev li, tab sis zag no ces cov tuab neeg kawg nkaag txua huv puab lub tuam txhaab Pi ces coob dhau lossis coob heev lawm ces lub Pi nws kuj khawb nws kuj qeeb heev li. Yog li ntawd tam sim no lub ứng dụng no ces nws nyuam qhuav tshwm ces nws kuj khawb nrawm heev li, tab sis tom qab no cov tuab neeg kawg nkaag txua huv yog coob dhau lawm ces nws kuj yuav qeeb ib yam li lub Pi. Yog li tam sim ces kuj yog ib lub zoo sij hawm rau peb yog cov kws nkaag ua ntej ces peb kuj yuav khawb tau ntau hab tam sim no nws kuj yog khawb nrawm heev li. Yog li ntej ua ntej uas kws peb nkaag rau lub no ces peb nkaag rau ntawm tus link kws kuv tso rau ntawm zaj video no ces peb nkaag mus ces nws yuav tshwm zoo li no. Ces peb kuj mus tes rau ntawm lub ntawm no, ntawm lub CH Go los CH Play no ces peb kuj yuav mus txua huv tải lub ứng dụng no lug. Thaum kws peb nkaag txua huv no ces nws kuj yuav tawm zoo no ces peb mus rau ntawm lub mở ứng dụng CH Play ntawm no. Thaum no ces peb mus rau lub cài đặt ntawm no. Thaum peb cài đặt tau ces peb mus tes ntawm lub mở ntawm no. Tam sim no ces peb mus rau ntawm lub continue wallet ntawm no mus đăng ký qua peb tus Gmail ces lwm hnub nws txhaj li yuav yooj yim. Peb mus no rau ntawm lub English link ntawm no na, peb mus chọn lub tiếng Việt no rau ntawm ko, lub ko tam sim no tab tom yog tiếng Anh. Peb mus txhab rau lub Việt Nam kws nyob kiag rau nrag qeeb no. Ces peb mus nram rau lub ntawm no. Nyob rau ntawm no ces peb kuj sau rau lub mã mười nyob rau ntawm no. Tam no peb sau rau lub mua xăng no rau ntawm no. Ntawm no ces peb kuj sau peb lub npe rau. Lub tên ntawm no ces peb kuj sau peb lub npe rau. Ntawm no peb sau peb lub npe tag tag rau. Vim rau qhov thaum peb nkag mus ces nws nyob, nws lub npe no ces nws yuav raws li peb lub Gmail ntawd lawm. Ntawm no ces peb lub mã giới thiệu, peb lub mã giới thiệu ces peb yuav sau li caag los tau, lub no lub kws peb yuav chia sẻ hab giới thiệu mus rau lwm tug ces peb yuav sau li caag los tau na, lub no tùy peb na. Thaum sau tau los no ces peb mus nram rau lub tiếp tục kws nyob rau ntag qeeb ntawm no. Tam sim no ces nws tawm zoo li no ces 24 xuab moos ces nws yuav tawm lub no ces peb mus nram rau lub phóng tên lửa ces peb mus nram rau lub ntawm no. Thaum tawm zoo li no ces nws muaj lub xuab moos nyob rau ntawm no ces thaum 24 xuab moos ces peb mus nram ib zag ces nws kuj zoo ib yam nkaus li lub Pi. Yog li ntawd ces peb tsuas naj nub mus nram ces nws yuav dhau, vim rau qhov tam sim ces ib lub xuab moos ces nws yuav dhau li 21 lub cov lub nyaj ntawm no hab. Ib qho ntxiv lub saum no, peb mus nram rau ntawm lub mở qua no ces 20 feeb ces nws kuj yuav, peb kuj yuav mở tau ib hub qua, vim rau qhov tam sim lub no nyuam qhuav tawm ces lawv puab kuj muaj cov, peb mus nram rau lub thu nhập ntawm no. Tam sim nyuam qhuav tawm ces nws lub ntawm no nyuam qhuav tawm ces nws tab tom muaj cov chương trình ib yam khuyến mại rau peb mus nram cov quảng cáo no ces nws kuj lob cov nyaj ntawm no koom tuaj. Thaum đăng ký tau ces nws kuj lob 10 lub ntawm ko. Thaum peb lug saib quảng cáo tag ces nws kuj yuav tawm ib lub zoo li no ces peb mus nram rau lub dấu nhân ntawm no na, ces nws mam li pluj na. Kuv ces lob 10 lub nyob rau ntawm no. Thaum đăng ký thành công ces yus lob 10 lub cov nyaj no. Thaum tawm lub zoo li no lawm ces nws kuj loj na, peb kuj saib tag qhov quảng cáo na, ces peb cia li mus tig rau ntawm tej lub ntawm no ces nws yuav pluj mus. Peb tig yam saum tej no ces nws cia li pluj. Thaum đăng ký ces nws kuj lob 10 lub cov nyaj no, cov nyaj ntawm no nyob ntawm no, nws kuj lob 10 lub cov ntawm no. Tab sis kuv nyuam qhuav saib qhov quảng cáo ces nws lob 11 lub lawm. Yog li ntawd ces neeg 18 feeb ces nws kuj yuav mus, neeg 10 feeb ces nws thaum dhau tag cov zais saum no ces peb kuj rov qab mus keb tau ib zag nyob rau ntawm qhov ntawm no, peb kuj rov mus nas rau qhov mở qua no ces nws kuj rov qab, cov nyaj no nws kuj dhau xais heev ne. Tab yog peb tsis saib rau ntawm no ces nws 24 xuab moos ces peb kuj rov qab mus nas ib zag. Tab sis peb saib rau qhov no ces nws kuj yuav lob xais heev ne. Yog li ntawd ces kuj ib qhov kws yog peb xav mus mej los bạn bè ces ntawm no nws muaj lub mej bạn bè ntawm no ces peb kuj mus tig rau lub mej bạn bè ces nws kuj mus tawm zoo li no. Ces ntawm no peb lub mav, ntawm peb lub mav giới thiệu puas tau peb nyuam qhuav ua tag ces lub no, ho nyob rau ntawm tom no ces yog tus link kws peb yuav chia sẻ mus rau lawv puab na. Ces kuv zaj video qha peb lug ua lub no ces nws yog xaus li no, bổ sung thông tin KYC no ces nyob rau ntawm no ces peb yuav sau peb tus xov tooj. Nyob rau ntawm no ces peb mus sau lub Việt Nam no, lub Việt Nam luj no na. Peb sau lub Việt Nam tso. Nyob rau ntawm no ces peb sau peb tus xov tooj, peb tus xov tooj ces peb sau lub +84 no ua ntej na. Ces peb mam li sau peb tus xov tooj rau tom qab. Ces peb mus ntaus rau lub liau no. Peb saib peb tus xov tooj yog yog ces peb mam li ntas rau lub liau no. Thaum kws tau li no lawm ces nws kuj yuav mus tawm li no ces peb kuj mus ntas rau ntawm lub no taag ces peb tsis taag yuav mus theo dõi puab tshooj ko ces peb twb lob cov diam ko lawm. Peb ntas taag lub ko ces peb kuj mus ntas rau lub ntxog qeeb no hab. Peb kuj mus ntas rau lub no taag, peb kuj mus ntas rau lub no, peb kuj mus ntas rau lub no, ntas rau cov no taag ces thaum peb ntas taag cov no ces peb cov nyaj npib uas nyob rau ntawm no ces nws kuj yuav nci ib nas ib lub ces nws nci 10 lub na. Tab thawj zag peb mus ces peb mus theo dõi los puab peb mus đăng ký puab tshooj YouTube ko ces nws txhaj li lob lawm, tom qab no ces nws kuj tsis lob lawm. Nws yog li ko.